Зынаргъ телекӕсджытӕ, нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз, цыбыртӕй нӕ бон эфиры. Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фӕлгӕнцтӕ информацион хӕсты уавӕрты паддзахадон университеты докладтӕ бакастысты актуалон темӕтыл. Хъӕбатырдзинад равдисыны тыххӕй Уӕлвӕткон уавӕрты министрады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты ахуырдзаутӕ. Телепроект «Кафты ног этап» йӕ хайадисджытӕ тох кӕнынц ӕзхъыздарыныл. Паддзахадон университеты уагъд ӕрцыд зонадон-практикон конференци ахӕм темӕйыл Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны фӕлгӕнцтӕ информацион хӕсты уавӕрты. Докладгӕнджытӕ сӕ хъуыды аздӕхтой фӕстаг азты Хуссар Ирыстоны цы цаутӕ цӕуы, уыдонмӕ, уӕлдайдӕр та мифарасыдӕ дыууынӕм азы Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид ӕмӕ 2008 азы августы хӕсты темӕтӕм. Историон зонӕдты кандидат Пухаты Константин раразмӕ кодта доклад ахӕм темӕйыл: Ими 920 азы Хуссар Ирыстоны адӕмы геноцид ӕмӕ дзыллон информацион фӕрӕзтӕ. Конференцийы куысты хайад райстой ӕрхонгӕ уазджытӕ дӕр. Уыдон нымӕцы Мӕскуыйы ӕхсӕнадӕмон ахастыты паддзахадон институты профессор, телеуынынад, радио ӕмӕ мыхуыр ӕхсӕнадӕмон саразӕг, академийы президент хӕдивӕг Кипрас Мажейко. Уый йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, ныгуылӕйнаг дзыллон информацион фӕрӕзты Цхинвалы позицийы фӕдыл информаци у Фӕскавказы Уӕрӕсейы политикӕйы дискриминаци кӕныны кампанийы иу хай. Мозговой трест Заокеанский в лице апологетов пана Бжезинского, русофобов в квадрате и его соавторов по изощренной доктрине управляемого хаоса Джина Шарпа и Стивена Мана пытается внедрить в сознание осетин бесперспективность нынешнего политического и экономического курса. Этой же концепции придерживаются официальные Тбилиси и западные НПО, пытающиеся сформировать на Кавказе антироссийское гражданское общество. Пароль. Против кого? С ответом против России. С клятвой заветом Збигнева верны. Уый фӕстӕ ӕрӕмбырдӕвджыты раз раныхас кодта информаци ӕмӕ мыхуыры паддзахадон комитеты сӕрдар Хъотайты Мария. Йӕ доклады темӕ уыд «Стратегия риска СМИ в Южной Осетии в условиях рынка». В России глобальный процесс перехода СМИ на рельсы рыночной экономики как в центре, так и в регионах идет интенсивными темпами. Интервенция частного капитала в СМИ России достигла в середине 90-х годов небывалого масштаба. Чрезмерное влияние олигархов на печатные и электронные СМИ привело тогда к ярко выраженной тенденциозности и ангажированности многих масс-медиа, оказавшихся под опекой медиамагнатов. Не случайно печатные и электронные СМИ превратились в рупор политических взглядов и интересов олигархов. Конференциимӕ хайад райста Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты декан Хӕбӕлаты Фатимӕ. Информацион хӕст адӕймагады историйы уӕлвӕткон нӕ уыд. Быцӕу ныхӕстӕ паддзахӕдты хсӕн уыд алыхатт дӕр. Сӕ сӕйраг нысан уыд иуӕй-иу паддзахады дӕлдзиныгдӕр хуызы равдисын. Нӕ дугыл дзургӕ та банысан кӕнын хъӕуы, нырыккон технологитӕ информацион хӕст кӕй ракодтой ног ӕмвӕзадмӕ. Сегодняшние средства массовой информации имеют такие возможности, что один из идеологов информационных войн Ален Даллес, который ранее отмечал, что высочайшее искусство заключается в том, чтобы сломить сопротивление противника, не ведя сражения на поле боя, как минимум был бы сегодня крайне поражен. И здесь на первый план выходят манипулятивные технологии, то есть социально-психологический феномен, представляющий собой стремление изменить восприятие или поведение других людей при помощи скрытой, обманной, насильственной тактики. Это воздействие лишает свободы выбора, альтернативной точки зрения на явления и процессы и является ключевым элементом информационной борьбы. Кадджын уазджытӕн президент Бибылты Анатолийы номӕй арфӕйы ныхӕстӕ загъта ӕмӕ сӕ схорзӕхджын кодта хицауады сӕрдар Пухаты Эрик. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетимӕ ӕмгуыстады тыххӕй Кипрас Мажейка хорзӕхджын ӕрцыд Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 25 азы сыххӕсты цытӕн майданӕй. Это большая честь, коллеги, большая честь. Я очень рад. Хуссар Ирыстоны сырӕзтыл 25 азы сыххӕсты цытӕн майданӕй ма хорзӕхджын ӕрцыдысты Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты декан Хӕбӕлаты Фатимӕ, дзыллон информацион фӕрӕзтимӕ бастдзинӕдты фӕдыл Донецкы национ университеты ректор ӕххуысгӕнӕг Наталья Москаленко, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты фӕсарӕйнаг ӕвзӕгты факультеты декан Бирӕгъты Фатимӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Чертхъоты Регина, Гобозты Агуындӕ, Кодсаида информацион рауагъд. Абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады Кады грамотатӕй хорзӕхджын ӕрцыдысты кадетты скъолайы дыууӕ ахуырдзауы. Уыдон граната ссаргӕ архайдтой раст ӕмӕ не руагътой фыдбылыз. Тӕссаг рӕмудзӕн ӕрмӕг куыд ссардтой, уый тыххӕй Чертхъоты Регинӕйы репортаж. Дзабиты Солтан ӕмӕ Пӕрӕстаты Александр хорзӕхджын ӕрцыдысты республикӕйы Уӕлвӕткон уавӕрты министрады грамотатӕй. Ахӕм хорзӕх Хъахъхъӕнынады министрады кадетты скъолайы стӕм къласы ахуыргӕнинӕгтӕн лӕвӕрд ӕрцыд къухы гранат F-1 ссаргӕйӕ хъӕбатырдзинад ӕмӕ раст архайдтытӕ кӕй сарӕзтой, уый тыххӕй. Дыууынӕстӕм ноябры кадетты иу къорд ӕфснайдта Цхинвалы районы Хейты хъӕуы суадоны алыварс. Гранат ссаргӕ кадеттӕ сӕ ахуыргӕнӕгимӕ ӕвӕстиатӕй бадзырдтой Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ. Молодцы, конечно, что обратились в МЧС сразу, а главное, что вы сами ее не трогали. Это самое важное бывает в этой ситуации. Обычно мы, наши сотрудники ходят по школам и рассказывают правила поведения при обнаружении взрывоопасных предметов. Это самое главное в этой ситуации. Потому что то, что произошло, могло принести большое несчастье и для республики, а еще больше в ваши дома. Сапертӕ бынатмӕ куы бацыдысты, уӕд басгӕрстой рӕмудзӕн ӕрмӕг ӕмӕ куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уый уыд фехӕлыны ввонг. Ирвӕзынгӕнджытӕ сфӕнд кодтой тӕссаг рӕмудзӕн ӕрмӕг бынаты спырх кӕнын. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг куыд радзырдтой, уымӕ гӕсгӕ уыдон гранат куы ссардтой, уӕд дзы нӕ фӕтарстысты ӕмӕ архайдтой, скъолайы сӕ куыд ахуыр кодтой, афтӕ. Уым мусортӕ райдыдтам ӕфснайын. Мӕ уым куы федтон Гришка, уӕд ӕй систон мӕ федтон йӕ гыццыл хай. Мӕ куы нӕ бамбӕрстон, ноджы цъус йӕ зӕхх уыди, уый йын ракъахтон мӕ федтон граната. Астин Эдуард Александровичмӕ фӕдзырдта, мӕнӕ рахизын кодта ӕлдар, мӕнӕ ма, дам, рахизут. Мӕстӕй МЧС-мӕ фӕдзырдтой. Хистӕркъласонты схорзӕхджын кӕнынӕй дарддӕр ма Уӕлвӕткон уавӕрты министрад бузныджы ныхӕстӕ загъта Хъахъхъӕнынады министрады кадетты скъолайы къухдариуӕгад ӕмӕ ахуыргӕнджытӕн рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыладмӕ сӕ цӕсгомджын ахасты тыххӕй. От имени дирекции благодарю за бдительность. Вот наш боевой товарищ, он конкретно сейчас сказал, искуы макуы баййафат ахӕм хабӕрттӕ, сразу сообщайте в Министерство по чрезвычайным ситуациям. Тедеты Роза, Икъаты Александр, информацион рауагъд Абон. Ахуырады министрад фӕхуыдта ахуыргӕнӕг-дефектологы, республикӕ рагӕй нӕ фаг кӕны ахӕм специалист. Ныр уагъд цӕуы скъола-интернаты ахуырдзауты басгӕрст. Дефектологы куыст баххуыс кӕндзӕн коррекцион кълӕсты ахуыргӕнджытӕн. Ахуыргӕнӕг-дефектолог ӕрхонын бахъуыд скъола-интернаты коррекцион кълас бакӕныны фӕстӕ. Ахӕм ӕнӕмӕнгхъӕуӕг фӕдыздӕхӕн фыццаг рады дӕр ахъаз кӕны, ныхӕстӕ раст чи нӕ дзуры, ахӕм сывӕллӕттимӕ чи кусы, уыцы ахуыргӕнджытӕн. Сывӕллоны фадӕттӕ рабӕрӕг кӕнын ӕмӕ уый фӕстӕ йемӕ кусын ахӕм схемӕмӕ гӕсгӕ фӕраст кӕнын сывӕллоны ныхасы лаз. Уый нысанӕн нӕ республикӕмӕ хуынд ӕрцыд специалист-дефектолог. Ныр скъола-интернаты сывӕллӕттӕн уагъд цӕуы диагностикӕ, уый фӕстӕ сӕ куысты хатдзӕгтӕм гӕсгӕ арӕзт ӕрцӕудзӕн программӕ. Это будет и помощь в разработке урока, помощь в разработке учебных программ, помощь в подборе методов и приемов обучения конкретного ребенка. Я думаю, что вот это вот вместе, где-то вместе и уроки будем проводить занятия, чтобы понять вот конкретику, как подойти к этому ребенку, как учить этого ребенка, чтобы мы потом вышли на результат. Понятно, что не каждый ребенок научится читать, читать, писать. К сожалению, не всем детям это дано. Но развитие каких-то жизненных компетенций, которые помогут в дальнейшем социализироваться ребенку. Ахуырад ӕмӕ зонады министрад фӕнд кӕны специалист сурдопереводчик дӕр ӕрхонын, уый лӕггӕдтӕй чи пайда кӕны, ахӕм сывӕллӕттӕ кӕд нӕ республикӕйы бирӕ не сты, уӕддӕр коррекцион кълӕсты куыст фӕэффективондӕр кӕныны нысанӕн хъуамӕ ахӕссой ӕппӕт категоритыл дӕр. Ӕнӕмӕнгӕй чи хъӕуы, уыцы ахуыргӕнджытӕ ӕркӕныны фӕстӕ ахуырадон ӕмӕ хъомыладон куыст рахиздзӕн уӕлдӕр ӕмвӕзадмӕ. Ребенка обозначена и понятно для того, кто с ним работает, то, конечно же, эффект и польза для ребенка совсем значительный. Да. Поэтому был сделан, мы обратились, министерство обратилось к правительству со своими проблемами, они нас поддержали, и кадровое агентство подобрало нам кандидатуру. Мы его надолго задержим у себя и вовлечем во все возможные вот проблемы, которые у нас на сегодняшний день в дошкольных учреждениях и в школах. Дефектологимӕ ахуыртӕ уагъд цӕуынц хъазты хуызы, бирӕнымӕц цӕстуынгӕ ӕрмӕджытӕй пайдагӕнгӕ. Ахӕм методикӕйы фӕстиуӕгӕн сывӕллон тынгдӕр бацымыдис кӕны ӕмӕ йын хуыздӕр бастдзинад вӕййы ахуыргӕнӕгимӕ. Цалдӕр урокы фӕстӕ дефектолог раиртасы сывӕллоны интеллекты ӕмвӕзад ӕмӕ кусынӕн саразы сӕрмагонд схемӕ, ома алы сывӕллонӕн дӕр хицӕнӕй. Главная цель – выявить уровень интеллектуального развития и какие возможности есть у ребенка в данный момент. То есть выяснить его актуальный уровень развития в настоящий момент. И как это можно будет использовать в дальнейшем для его обучения и воспитания. Цель – это провести диагностику и разъединить детей, сгруппировать их по сходным проблемам, чтобы проще было и педагогам работать, и детям было комфортнее находиться в классах и работать. Ӕнӕхъӕн ахуыры аз Александр Крысов сывӕллӕттимӕ кусдзӕн скъолаты ӕмӕ скъолайы агъоммӕйы ахуырадон уагдӕтты. Ныридӕгӕн Ахуырад ӕмӕ зонады министрадмӕ куырдиӕттӕ бадӕттой ныййарджытӕй дефектологы лӕггӕдтӕй спайда кӕнын кӕй фӕнды, уыдон дӕр. Плитьяна Куцтаида информацион рауагъд абон. Уӕззау уавӕры бахауӕг ӕвзонг лӕппу Икъоты Рудольфы фарсмӕ балӕууыны сӕраппонд фонд «Подари крылья» сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуанимӕ бацӕттӕ кӕндзысты хӕрзаудӕн концерт. Уым цы финансон фӕрӕзтӕ ӕрӕмбырд кӕной, уыдон ацӕудзысты лӕппуйӕн схос кӕнынӕн. Хӕрзаудӕн фонд «Подари крылья» баххуыс кӕндзӕн хӕрзаудӕн концерт ауадзынӕн. Концертӕн цы фӕрӕзтӕ ӕрбамбырд уа, уыдон лӕвӕрд ӕрцӕудзысты Икъоты бинонтӕн. Ацӕугӕ азы паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕй ӕртӕйы ныццавта машинӕ. Уый фӕстиуӕгӕн ныры онг дӕр уӕззау уавӕры ис Икъоты Рудольф. Скодтой йын цалдӕр операци ӕмӕ бирӕ рӕстӕг ис комӕйы. Ис уӕззау уавӕры ӕмӕ йын хъӕуы дзӕвгар рӕстӕджы реабилитаци. Концерты синемӕкӕсджытӕн равдисдзысты хореографион сюитӕ. Бацӕттӕ кодтой сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны сырӕзты юбилеймӕ. Уый рауад цымыдисон. Аивадуарзджытӕн фадат уыдзӕн кафты номыртӕм бакӕсынӕн, кӕцыты сӕххӕст кӕндзысты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ӕвзонг кафджытӕ. Аварийы бахауӕг у ансамбль «Аланты сывӕллӕттӕ»-йы солист. В ноябре прошлого года его отец попал в аварию, он был сбит пьяным водителем. Он является работником ГАИ. Очень тяжелые операции прошел отец, и в нынешней, в данном состоянии сейчас отец находится в коме. И они хотят организовать отцу реабилитацию. И мы, конечно, отозвались помочь провести это мероприятие, потому что мальчик, он является солистом ансамбля, который находится при дворце, и этот концерт организуется именно за счет этого. Все средства, которые будут собраны с этих мероприятий, они пройдут в понедельник, во вторник, они все будут переданы родителям Икоева Родиона. Учитывая, что мероприятие очень хорошее и художественная сюита очень высокого уровня постановки, я думаю, что они еще будут ездить, выезжать и будут ее показывать. Концерт уагъд цӕудзӕн дыууӕ боны, фарастӕм ӕмӕ дӕсӕм декабры, паддзахадон киноконцерты зал Чермены. Бон уагъд цӕудзӕн дыууӕ сеансы, 15 ӕмӕ 17 сахатыл. Билеты аргъ у 300 сомы. Зын уавӕры бахауӕг бинонты хъысмӕтмӕ куыдфӕндыйы цӕстӕй чи нӕ кӕсы, уыдонӕй курӕг стӕм, цӕмӕй ӕрбацӕуой концертмӕ ӕмӕ сӕм фӕдаргъ кӕной се ххуысы къух. Четкоты Регина, Гӕззаты Елена, Кокойты Александр, информацион рауагъд. Абон. Лекцийы сатӕг уӕлдӕфы. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы студенттӕн уагъд ӕрцыд гом лекци Хуыбылты Валерийы номыл парчы. Паркмӕ бахизӕны колледжы ахуыргӕнджытӕ студенттӕ радзырдтой, парк кӕй ном хӕссы, уыцы зындгонд хъайтары биографи. Ног парчы тезгъо кӕнгӕ студенттӕн ноджыдӕр лекци бакастысты ахӕм темӕйыл «Парчы культурӕ». Студенттӕ ма радзырдтой стыр парчы историйыл. Советон Цӕдис ныппырхы ӕмӕ Гуырдзыстон агрессийы райдианы размӕ ацӕугӕ ӕнусы нӕуӕдзӕм азты онг ацы парк цӕрджытӕн уыд сӕ уарзондӕр бынат. Хӕс нӕ бацауӕрста ацы бынатыл, ӕрмӕстдӕр ма йӕ пырхӕнтӕ ӕмӕ аттракционты хицӕн хӕйттӕ дзурӕг уыдысты, ацы бынаты кӕддӕр хъӕлдзӕгдзинад ӕмӕ рӕсугъддзинадӕн бынат кӕй уыд, уый фӕдыл. Ныр та Хуссар Ирыстоны цӕрджытӕн ногӕй фадат ис сӕ сӕрибар рӕстӕг ног рӕсугъд парчы ӕрвитынӕн. Это очень хорошо. Он, конечно, еще не до конца создан, но основы его заложены. И вот на примере этого парка я бы хотела рассказать вам, а что собой представляет парковая культура. Студенттӕ стыр цымыдисӕй хъуыстой ахуыргӕнӕгмӕ ӕмӕ йӕм лӕвӕрдтой фарстытӕ. Ахӕм хуызы лекци фӕцыд куыд ахуыргӕнджыты, афтӕ студентты зӕрдӕмӕ дӕр. Очень обширная тема. Мы узнали много интересных подробностей о парковой культуре, о строении объектов в парке, о видах их. Очень интересная тема. Бирӕпрофилон колледжы директор Козаты Лирӕйы ныхӕстӕм гӕсгӕ ахуыргӕнджытӕ ӕппӕт дӕр аразынц, цӕмӕй студентты ноджы тынгдӕр бацымыдис кӕной. Ахӕм лекцитӕ та хуыздӕрырдӕм ӕндавынц студентты зонындзинӕдтыл. Должна сказать, что наши педагоги в этом отношении работают очень креативно. Параллельно с приобщением к специальности и профессии необходимо духовное развитие наших детей обязательно. Сыгъдӕг уӕлдӕфы цымыдисон лекцийы фӕстӕ студенттӕ тезгъо кодтой ног арӕзт парчы. Бязырты Стелла, Хъоцыты Александр, Кумаритаты Фатимӕ, информацион рауагъд абон. Республикӕйы скъолаты уырыссаг ӕвзаджы ахуыргӕнджытӕн уадзынц сӕ квалификаци фӕбӕрзонддӕр кӕныны курсытӕ. Курсытӕ уадзынц Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты специалисттӕ. Проект бацӕттӕ кодтой ацы университеты уырыссаг филологийы факультеты кусджытӕ ӕмӕ йӕ нысан у Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕты уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнджыты зонындзинӕдты ӕмвӕзад фӕбӕрзонддӕр кӕнын. Курсытӕ рацӕудзысты ӕмӕ сертификаттӕ райсдзысты скъолаты, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндӕтты ӕмӕ ахуырадон центрты 600 ахуыргӕнӕгӕй фылдӕр. Нами подготовлено было 10 программ, которые направлены не только на преподавателей русского языка и русской литературы, а также на государственных служащих, чиновников, которые ведут деловые переговоры или переписку на русском языке, а также для преподавателей других дисциплин, которых интересует история, культура русского языка или как-то связана с их предметами. Телепроект Кафты сӕйраг призыл тох ис йӕ тӕмӕны. Йӕ архайджытӕ уал архайынц сӕхи хорз равдисын ӕмӕ радон турмӕ ахизыныл. Телепроект Кафты ног этап ис йӕ тӕмӕны. Проекты хайад исынц хуыздӕр ӕвзонг кафджытӕ. Сӕйраг приз 100 000 сом рамбулыныл тох уыдзӕн цымыдисон. Ӕртӕ хореографы ӕрӕмбырд кодтой командӕтӕ. Дыууӕ къуыри ӕппынӕдзухӕй репетициты фӕстӕ ныр жюрийы уӕнгты размӕ рахастой кафты номыртӕ ахӕм номинацитӕм гӕсгӕ хӕст ӕмӕ уарзондзинад. Хореографтӕй алчидӕр проекты хайадисӕг командӕимӕ равзӕрста фондз адӕймаджы. Уыдон тох кодтой ӕрдӕгфиналмӕ ахизыныл. Кафджытӕй алчидӕр архайдта уӕлахиздзау суӕвыныл. Фӕлӕ радон этапмӕ 15 адӕймагӕй ахизын бантыст ӕрмӕстдӕр ӕхсӕзӕн. Мӕ хореограф мӕнӕн Хуӕгаты Диана кафгӕ дӕр уымӕ кӕны. Зын у нӕуи, фӕлӕ жюриты куыд бафӕнда, уымӕ гӕсгӕ. Бирӕ фӕтох кодтам, бонмӕ изӕрӕй кафыдыстӕм, репетици кодтам дыууӕ къуырийы. Ӕмфкъӕбмӕ рамбулын ис афтӕ дӕр. Репетици нын уыдысты алы бон дӕр. Дзӕбӕх нын амыдта кафын нӕ хореограф Хъуыбаты Дианӕ. Санахъоты Жанна нын бацамыдта, куыд хъӕуы вдисын кафт. Куыд хъӕуы ӕвдисын хъыг ӕмӕ куыд хъӕуы ӕвдисын цин кафты, уый нын бацамыдта ӕмӕ мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын Санахъоты Жаннӕйӕн. Уӕ фӕрцы нын уыдис ахӕм кафт ӕмӕ дарддӕр ӕй хуыздӕр кӕндзыстӕм нӕ кӕфтытӕ. Кафджытӕ цы номыртӕ сӕххӕст кодтой, уыдонӕн хореографтӕ бацархайдтой, цӕмӕй алы кафт дӕр уыдаид цымыдисон ӕмӕ ирд. Цингӕнгӕйӕ райстон ацы проекты мӕ исын хайад. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг зын у сывӕллӕттимӕ архайын, стӕй ма ноджы куы рвитын байдайын, уый та бынтон зын у, зӕрдӕйӕн дӕр зын райын байдайы. Фӕлӕ хуыздӕр дӕ хъуамӕ баздайы, хуыздӕр дӕ хъуамӕ дарддӕр ссӕуимӕ, сӕйраг престол ӕрмӕстдӕр. Очень старались, но в конец как бы дня принес нам немножко, лично мне, каких-то неприятных минут, потому что дети переживают все-таки, им это важно. И, конечно, хотелось бы, чтобы все проходили, но это конкурс, и приходится жюри тоже немножко помучиться и выбирать. Ребята все молодцы, Гоша, Диана, ну такие постановки, которые тронули за душу. Жюрийы уӕнгты хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕхсӕз тыхджындӕр кафӕджы хайад райсдзысты радон туры. Телеуынадмӕ кӕсджытӕ та бакӕсдзысты сабаты изӕры 9 сахатыл ӕмӕ уыдон дӕр аргъгӕнӕг уыдзысты сезоны сӕйраг проект «Кафты» хайадисджыты арӕхстӕн. Кокойты Анжела, Гасситы Арсен, Остъаты Зауыр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы аивадуарзджытӕ сӕ хъус дарынц цӕцӕйнаг телеуынынады проект «Суперзвезда»-мӕ. Хайад дзы исы не мзӕххон Гаглойты Игорь ӕмӕ ахызт ӕрдӕгфиналмӕ. Зарӕггӕнӕгӕн сӕйраг приз рамбулыны тыххӕй баххуысгӕнӕн куыд ис, уый тыххӕй у Гобозты Агуындӕйы репортаж. So I can stand the mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to Гаглойты Игорь ссис вокалон конкурс «Суперзвезда»-йы ӕрдӕгфиналист, уагъд ӕрцыд цыппӕрӕм хыгъдон концерт. 16 хайадисӕгӕй ма конкурсы баззадысты астӕй, уыдон нымӕцы Гаглойты Игорь дӕр. Решил исполнить композицию Джоша Гробана «You Raise Me Up». То есть на иностранном языке я до сих пор не исполнял никаких композиций. И 1/4 часть финала была более волнительным, так как все ребята, в том числе я, боролись за выход в полуфинал. Сейчас наставники волновались больше, чем мы, потому что они делали последний раз свой выбор, кто же пройдет из ребят в полуфинал. Потому что в дальнейшем уже открывают голосование для зрителей. Хъӕлӕс кӕнын райдыдта фыццӕгӕм декабрӕй ӕмӕ цӕудзӕн фарастӕм декабрмӕ. Телепроекты финалмӕ ахиздзысты ӕрмӕстдӕр цыппар адӕймаджы, иууыл фылдӕр хъӕлӕстӕ чи ӕрӕмбырд кӕна, уыдон. Чтобы попасть сейчас в финал, нужны зрительские голоса путем смс-сообщений. Для этого открыли специальный сайт на портале Грозный ТВ, где можно отдать свой голос за любимого исполнителя. Хуссарирыстойнаг телефонты номыртӕй хъӕлӕс кӕнӕн нӕй, фӕлӕ ацы хъуыддагӕн саразӕн ис ӕндӕр цахӕмфӕнды номырӕй дӕр. Цӕмӕй не мбӕстаг Гаглойты Игорӕн схъӕлӕс кӕнӕм, уый тыххӕй ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у цыбыр номыр 5 5 7 7-мӕ СМС ахӕм текстимӕ «Супер 3» арвитын ӕмӕ хъуамӕ фыст ӕрцӕуа англисаг дамгъӕтӕй. Иу адӕймагӕн йӕ бон у цасфӕнды дӕр СМС арвитын. Иу СМС-ы аргъ у 20 сомы. Хъӕлӕс скӕнын ма ис Цӕцӕны паддзахадон телерадиокомпанийы сайтыл дӕр. Финишмӕ ма баззад хӕрзцъус рӕстӕг. Азы кӕрон цыппар хайадисӕджы тох кӕндзысты Цӕгат Кавказы суперзвездайы ном райсын ӕмӕ милуан сомы рамбулыныл. Цӕмӕй Игоры фарс балӕууӕм, уый тыххӕй бахизын хъӕуы Цӕцӕны паддзахадон телерадиокомпанийы сайтмӕ. Ссылкӕ ма арӕзт ӕрцыд паддзахадон телерадиокомпани Иры сайтыл дӕр. Гобозты Агуындӕ, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд «Абон». Ныр та базонгӕ ут спортивон царды ӕрцӕугӕ хабӕрттимӕ. Фӕбӕрӕг сты президенты кубок рамбулыны сӕраппонд турниры финалисттӕ. Афтӕ ма ӕртыккаг бынатыл чи тох кӕндзӕн, уыцы командӕтӕ. Уагъд ӕрцыдысты Хуссар Ирыстоны Президенты Кубок рамбулыны сӕраппонд турниры ӕрдӕгфиналон хъӕзтытӕ. Фыццаг Хъазӕн фӕзмӕ рахызтысты командӕтӕ Героев ӕмӕ Дыргвис. Дыууӕ командӕ дӕр фылдӕр хъусдард дардтой сӕхи кулдуӕрттӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Уымӕ гӕсгӕ спортуарзджытӕ нӕ федтой бирӕ бакъуырд пуртитӕ. Фембӕлды сӕйраг рӕстӕг фӕцис ӕмдыхӕй иу-иу хыгъдӕй ӕмӕ командӕтӕн уӕлахиздзау сбӕрӕг кӕныны тыххӕй бахъуыд пенальтитӕ цӕвын. Ӕнтыстджындӕр разындысты Хъайтарты уынджы футболисттӕ, рамбылдтой ӕртӕ-дыууӕ хыгъдӕй ӕмӕ ахызтысты финалмӕ. Командӕйы сконды та активондӕр футболисттӕй иу уыд Артур Урбицкий. Уый фарон нымад ӕрцыдис турниры хуыздӕр хъазӕгыл. Что касается лучшего, к этому не стремлюсь. Главное, чтобы команда выиграла. Ну, я вообще уезжал, поэтому начинал с группового этапа не начинал, то есть подъехал на 1/4 и полуфинальную игру, поэтому, ну, главное, чтобы выиграли, а там лучше или... Главное, командный результат, а лучше я буду или нет, это не столь важно. Игры, как всегда, как вы помните, в прошлом году напряженные, я чуть еще не привык к такому уровню, чуть своеобразный уровень. Вот. Ну, в целом организация хорошая. Я считаю, что достойный это кубок президентский, очень престижный для республики. В целом очень все здорово организовано. Дарддӕр та фембӕлдысты командӕтӕ Целинников ӕмӕ Ветераны Цхинвалы. Ветеранты сконды сӕ бон ссис ахъазын командӕйы цалдӕр сӕйраг футболистӕн. Уыцы хъуыддаг бандӕвта сӕ хъазтыл. Уыдон цӕттӕ нӕ разындысты ныхмӕлӕуджы хъазты темпмӕ. Целинниковы хъазджытӕн ӕнцонтӕй уадис ветеранты иварон фӕзуатмӕ бахизын. Фӕлӕ-иу кулдуаргӕс Сиукъаты Александр ӕрвылхатт дӕр ахъазыд хорз. Фӕлӕ уымӕн дӕр алыхатт йӕ бон ис уыдаид йӕ командӕйы ирвӕзын кӕнын. Ӕмӕ сын кӕд хъазты фыццаг ӕмбис бантыст бафӕразын, уӕддӕр фембӕлды дыккаг хайы уӕддӕр пурти бахауд сӕ кулдуары хуызы ӕмӕ хыгъды ссис 1-0. Целинниковы хъазджытӕ ууыл ӕрлӕууынмӕ нӕ хъавыдысты. Дарддӕр дӕр сын пурти бакӕнынӕн уыд бирӕ хорз гӕнӕнтӕ, фӕлӕ сӕ не спайда кодтой. Ӕмӕ ахӕм рӕстӕг та скусы футболон фӕтк. Кӕд ӕмӕ пурти ды нӕ бакӕрдзынӕ, уӕд ӕй бакӕрдзысты дӕ кулдуӕртты. Фӕстаг минутыл ветеранты стӕматакъатӕй сӕ иу разынд фӕстиуӕгджын ӕмӕ хыгъды ссис 1-1. Ногӕй та финалмӕ чи ахызтаид, уыцы командӕйы хъысмӕт скъуыддзаг кодтой 11-метрон цӕфтӕ. Уӕд та ӕрцыд нӕузӕххонты уынджы командӕйы кулдуаргӕс Цхуырбаты Родионы рӕстӕг. Уый ныхмӕлӕг футболисты цӕфтӕй ӕрмӕст дыууӕ пурти не рцахста, фӕлӕ уыцы рӕстӕджы йӕхӕдӕг дӕр хорз сыххӕст кодта пенальти ӕмӕ уӕлахиз ӕрхаста йӕ командӕйӕн. Афтӕмӕй дӕр дӕсӕм декабры финалы фембӕлдзысты командӕтӕ Героев ӕмӕ Целинников. Ӕртыккаг бынатыл та хъаздзысты Дыргвис ӕмӕ Ветераны Цхинвалы. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нӕрдон фембӕлдмӕ эфиры.